Storytel Original kynnir. Þetta núna á upptöku? Halló. Ég held það. Ný bók Freyju og Frikka eftir Felix Bergson komin á Storytel. Í Kambódíu bíða þeirra hættur og ævintýri á hverju götuhorni. Friðrik B.N. Axelsson, verðandi fornleifafræðingur kveður. Oh my god. Yfir og út. Ævintýri Freyju og Frikka á kafi í Kambódíu. Hlustaðu núna.